Hi guys, it's Summer Vita here. Kutoka chaka cha 2024 mmetambira pa 1 January kufika musiku ya lero pa 1 April. Takhala ndi oyimba ambirimbiri amene atulutsa nyimbo zosiyanasiyana and oyimba ambiriwa aonesa ndithu kuthekera kwa oyimba kuti akhoza kupita pasogolo. Awa ndi oyimba amene achita bwino kwambiri mu chaka cha 2024 mu first quarter ya 2024 ndipo musiku ya lero ndikupaseni the best 3 ya anthu amene achita zothekera bwino ndithu kwambiri kufika pa top. Pa number 3 pali oyimba zina lake Wikise. Uyu ndi oyimba amene anayamba ndiza habusa koma kuchokera mu nthawi imene anayamba ndiza habusa wakhala ali oyimba amene wakhala akutulutsa ma hit after hit ndipo wakhala akupanga zinthu zambiri, wakhala akupanga zinthu zochuluka, watulutsa nyimbo zambiri kuphatikiza ku nyimbo imene anayimba ndi Emi ndipo nyimbo zapamwamba kwambiri. Abusa ali pa number 3 chaka chino cha 2024. Mukandifunsa za oyimba amene akhoza kukhala pa number 2 maganizo anga komanso maganizo a timu yathu imene tinagwirizana akhoza kukhala Dr. Patience namadingo. Dr. Patience namadingo ndi mmodzi mwa oyimba amene amachitidwa criticize kwambiri, ndi mmodzi mwa oyimba amene amachitidwa amaonedwa kuti ndi wamatama ndi ozimva ndopanga chani koma tente yankhule chilungamo. Watulutsa nyimbo ngati Lola ndi nyimbo yabwino kwambiri, watulutsa nyimbo zochuluka komanso wayimbapo ndi oyimba uja amene ndi upcoming village. Izi ndi chinthuzo china chimene taona kuti mkulu ameneyi ali pa number 2. Koma pa number 1 pali oyimba dzina lake Emi Dibo. Uyu ndi oyimba amene overnight anangopezekana kuti ali ndi channel, ali ndi page yake imene ili ndi over 1.7 million followers. Management yake inalankhulana kuti izi zachitika atachita combine mapage angapo ndi kwabweresa pamodzi ndi kwachita merge. Izi ndi zovomerezeka ndi Facebook. Uyu ndi oyimba amene anatulutsapo nyimbo zambirimbiri, nyimbo imene anachita feature ndi modzi ndi azinzake nthawi imene ali imene inatuluka under Akonesi Entertainment, nyimbo imene amati kale nsikanayo anaonetsa ndithu deliver. Nsikanayo ali pa number 1. Wait a minute. Phone is ringing. What again? Hi Sam. Happy Fool's Day. I said, date in 1 April. Of course. Wow. Oh, guys, sorry guys. I was magari zanga mwandika salisti yenene kuti mwachita compare. Myers. Wow. Happy Fool's Day guys. Kwanoza mine magani zangati list in the Olanda. Guys, please like. Uko wapi hao?